Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Qalu subhanak la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah wa syukrulillah, sama-sama kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala karunia-Nya, masih diberikan panjang umur, tetap iman Islam, sehat walafiat, diberikan kesempatan hadir majelis khususiyah pada malam hari ini sekaligus untuk menghidupkan malam Ramadan al-Mubarak. Moga-moga amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudal linnas." Bulan Ramadan adalah bulan di mana Allah turunkan Al-Qur'an yang menjadi petunjuk bagi manusia. Allah turunkan Al-Qur'an pada bulan Ramadan. Secara umum pada bulan Ramadan. Kemudian Allah tegaskan, "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Allah turunkan Al-Qur'an pada malam Qadar. Jadi pada malam Qadar, bila rahasia Allah Subhanahu wa taala. Yang jelas Allah turunkan Al-Qur'an dari Lauh Mahfuz ke sama'id dunya, ke langit yang paling rendah adalah pada malam Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Namun permulaan turunnya ayat-ayat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah pada malam 17. Maka itu malam 17 Ramadan adalah dinamakan malam nuzul Quran. Sebab itulah 5 ayat yang pertama dari surah Al-Alaq yang Allah turunkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai bukti pengangkatan Nabi Muhammad sebagai seorang Rasul. Maka semenjak turunnya surah Al-Alaq itulah Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menjadi Rasul Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, jadi Lailatul Qadar, Allah Subhanahu Wa Taala turunkan Al-Quran pada Lailatul Qadar. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hanya memerintahkan kepada kita taharrau Lailatul Qadar fil witri min ashril awakhir min Ramadan. Kan? Carilah Lailatul Qadar pada malam-malam ganjil di 10 malam terakhir dari bulan Ramadan. Ya, pada malam ganjil. Sama ada malam 21 atau 23 malam ganjil. Tapi bukan berarti tak ada kemungkinan turunnya pada malam yang lain, juga mungkin juga. Hanya Rasulullah sebutkan untuk mencari besar kemungkinan pada malam ganjil. Sebab turunnya Lailatul Qadar adalah rahasia. Allah rahasiakan supaya kita cari dan mencari dan mencari. Nah, kalau satu dah ditentukan pada malam 27 misalkan, maka semuanya hanya fokus pada malam 27. Malam-malam yang lain, tak ada yang akan sholat malam. Nah, itu Allah rahasiakan. Bagi mereka yang sangat-sangat kepingin dapat bertemu dengan Lailatul Qadar, dia akan berusaha setiap malam ganjil lah, sekurang-kurangnya setiap malam ganjil akan menghidupkan malam tersebut. Man qama lailatal qadar imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang qiyam menghidupkan malam qadar dengan iman dan mengharapkan pahala Allah, Allah ampunkan dosa-dosa yang lalu. Pertanyaannya, Singapura dengan Batam tak sama. Jadi mana satu nanti? Malaikat Jibril turun Batam dulu kalau turun Singapura dulu. Ya. Sebab Batam hari Sabtu dah puasa. Sedangkan Singapura hari Ahad puasanya. Jadi tak tahu mana satu. Kalau sudah turun di Singapura berarti Malaikat Jibril tak turun ke Batam. Atau kalau sudah turun di Batam tak turun ke Singapura. Itu kita tak perlu debatkan sebab Allah Maha Kuasa. Yang jelas Allah sampaikan tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidni rabbihim min kulli amr. Jelas. Pada malam hari itu
Malaikat-malaikat akan turun dipimpin oleh malaikat Jibril. Gitu saja. Kita tidak perlu memperdebatkan bila sebenarnya turunnya Lailatul Qadar. Tapi bagi orang awam seperti kita nih, tak mampu setiap malam ganjil, tak mampu Ustaz. Setiap malam, 10 malam terakhir tak mampu, khusus malam ganjil pun tak mampu. Boleh tak satu malam yang mungkin besar, sangat besar kemungkinannya turunnya Lailatul Qadar. Ya. Rasulullah sebutkan secara umum pada malam-malam ganjil. Tapi begitulah rahmatnya ulama-ulama sesuai dengan pandangan ataupun sesuai dengan apa namanya pengalaman masing-masing. Setiap ulama ada pengalaman. Tak macam kita tak bertemu. Ulama-ulama dapat merasakan turunnya Lailatul Qadar disalami oleh malaikat Jibril, kan? Maka di antaranya yang seperti yang ditulis oleh Syekh Abu Bakar Sato dalam kitab apa namanya dalam kitab I'anatul Talibin, yang juzuk yang kedua, ini berpandukan apa yang disampaikan oleh Al-Imamul Ghazali. Pengalaman Al-Imamul Ghazali, ya. Qala Al-Ghazali wa ghairuh, innaha tu'lamu fihi bil yaumil awal minasyahri. Jadi Al-Imamul Ghazali dan yang lainnya berkata, Ramadan Lailatul Qadar itu dapat dilihat, diprediksi, hanya prediksi, bukan yakin, diprediksi melihat bila mulanya puasa. Bila mulanya puasa. Fa in kana awwaluhu yaumal ahad atau yaumal arbi'a fa ya lailatul tis'in wa isyirin. Ya. Jika awal Ramadan itu bermula pada hari Ahad ataupun Rabu, maka Lailatul Qadar jatuh pada malam 29. Nah, kalau orang Singapura malam 29, nah ini perkiraannya sebab Singapura mulai hari Ahad. Nah, ini. Jika awal Ramadan pada hari Senin, maka Lailatul Qadar pada malam 21. Jika awal Ramadan pada hari Selasa, Jumat atau Jumat, Lailatul Qadar pada malam 27. Jika awal Ramadan pada hari Khamis, maka Lailatul Qadar malam 25. Jika awal Ramadan pada hari Sabtu, Lailatul Qadar pada malam 23. Berarti Malaikat Jibril turun ke Batam malam 23. Ini ikut Imam Ghazali sebab Batam bermula pada hari Sabtu. Singapura pada malam 29. Sian Malaikat Jibril 2 kali turun. Dan ala kulli hal ikhwan akhwat yang dirahmati Allah, ini semua adalah hanya untuk satu panduan, ya. Tapi yang jelas Allah rahasiakan malam Qadar di antara malam-malam yang ganjil itu. Sebagaimana Allah rahasiakan saat yang mustajabah pada hari Jumat. Ya, pada hari Jumat mana satu waktu yang mustajab pada hari Jumat atau malam Jumat? Ada yang mengatakan malam Jumat, ada yang katakan Jumat pagi, ada yang mengatakan di antara dua khutbah, ada dikatakan Jumat petang. Wallahu alam. Itu semua adalah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Yang penting kita sesiapa yang ingin mendapatkan kena bersungguh-sungguh. Manjada wajada. Nah, maka itu yang Hadratus Syekh berikan panduan, dianjurkan salat malam dengan zikir, majelis zikir dan lain sebagainya. Inilah diantara kita memasang jaring jemaring, kan? Mudah-mudahan kita dipertemukan itu saja, sama ada malam 21 ke 23 ke 25 ke 27 atau 29, itu adalah hak Allah Subhanahu wa taala. Tapi kenapa ulama-ulama besar rata-rata 27 yang apa namanya, yang kebanyakan seperti di pondok fokus. Memang setiap malam ada sholat malam, tapi kemuncaknya malam 27. Kenapa? Kebanyakan ulama besar-besar, mana-mana ulama yang hebat-hebat itu malam 27 lah kemuncaknya. Ya. Sebab kalau kata ulama, Lailatul Qadar itu hurufnya ada 9. Diulang 3 kali. Inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar lailatul qadari.
tiga kali 9 27 katanya. Nah, itu itu semua ilmu godak-gadik juga kan. Tapi tetap macam mana pun adalah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Hanya kita berdoa moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita istiqomah, kemudian kita diberikan semangat terus untuk menghidupkan malam-malam ganjil, sehingga moga-moga dengan kesungguhan itu Allah akan pertemukan dengan Lailatul Qadar itu saja insya Allah. Maka moga-moga sama-sama saling mendoakan, moga-moga kita semua terus diberikan semangat, ya, diberikan semangat untuk menghidupkan malam Qadar. Kalau Kak Batam, malam-malam sekarang ini masih semangat masjid penuh ke atau separuh? Nah, kalau Kak Singapura memang kalau udah separuh separuh bulan itu nanti masjidnya tinggal separuh aja. Awal bulan minggu pertama penuh 1.000 orang ke 2.000 orang ke penuh. Nanti minggu ketiga, minggu kedua ya kurang sepertiga, minggu ketiga tinggal separuh, minggu keempat tinggal sepertiga, macam gitu lah. Nah, mudah-mudahan, mudah-mudahan khususnya lah, khususnya yang apa namanya, yang khususi ikut apabila saya tengok, saya ketepatan tadi itu tengok apa Facebooknya Batam, jadwal sholat malam. Alhamdulillah lah. Nah, mudah-mudahan dapatlah mengikuti perjalanan semua sholat malam itu. Kalau tak boleh mengikuti semuanya, mana yang termampu? Ya, mana yang termampu? Nah ini, sesuatu yang tak mampu kita capai semuanya, jangan ditinggalkan semuanya. Mana yang termampu? Mampunya ya ikut yang ke rahmatullah, ya ikut yang ke rahmatullah. Jauhlah dari rahmatullah. Kami di Segulung, Ustaz. Nah, Segulung ke kak mana ke? Jauh dari rahmatullah. Mana yang mampu, mana yang dekat. Ini. Maka muka-muka sekali lagi kita diberikan istiqomah tadi itu, diberikan kekuatan untuk menghidupkan malam-malam Qadar. Insya Allah. Jadi insya Allah ikhwan akhwat, kalau tak ada halangan, kalau panjang umur, doakan panjang umur sehat. Insya Allah minggu depan kita bertemu. Ya, kita sholat malam di rahmatullah insya Allah selepas khususi pada minggu hadapan. Insya Allah. Jadi sekali lagi moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan apa? Memberikan kekuatan pada kita dapat istiqomah, dan kita wajib bersyukur sebab Lailatul Qadar adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala yang diberikan khusus untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun umurnya sedikit, umurnya pendek, tapi kalau digunakan betul-betul dan bertemu dengan Lailatul Qadar, sekali jumpa Lailatul Qadar, khairun min alfi syahr. Berarti ibadahnya lebih baik lebih baik daripada 1.000 bulan, lebih baik daripada 83 tahun ibadah. Ya, kalau kalau setiap tahun dapat bertemu, nah ini kalau setiap tahun dapat bertemu Lailatul Qadar, Allahu Akbar. Tapi sekali lagi itu adalah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Sama ada kita bertemu atau tak bertemu, itu bukan urusan kita. Yang penting kita mencari dan mencari. Dan kita meyakini insya Allah dengan kesungguhan, Allah akan pertemukan kita dengan Lailatul Qadar. Begitulah ikhwan akhwat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya, selamat apa namanya menjalani sholat malam, diteruskan sholat malam insya Allah. Hanya kita ada apa-apa nak diumumkan. Jadi insya Allah ya, sebelum kita bersurai, jadi kita baca surah Al-Fatihah, kita tujukan pada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, keluarganya dan sahabat-sahabatnya serta mengikut sahabat hingga ke hari kiamat. Kalau kepada guru-guru kita, kepada pendahulu-pendahulu kita, kepada ikhwan akhwat kita yang telah kembali ke rahmatullah, kepada mereka-mereka yang menyokong al-hidmah, yang membantu, yang menderma kepada al-hidmah, muka-muka bil khusus kepada almarhum Kenabhan, semoga semua amal ibadahnya diterima oleh Allah, kekhilafannya diampunkan oleh Allah, dan dikumpulkan bersama hamba-hamba Allah yang soleh insyaallah. Al-Fatihah. Tak lupa kepada kita semua, anak cucu kita, ikhwan akhwat,
keluarga kita yang masih hidup, diberikan panjang umur, tetap iman Islam, sehat walafiat, dipermudahkan semua urusan kita. Semoga terus diberikan kekuatan, kesehatan, kekuatan dan ketabahan, semangat ya untuk menghidupkan malam-malam akhir Ramadan ini dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala pertemukan kita dengan Lailatul Qadar insyaallah dan Allah tak lupa kepada As-Safa moga semakin berjaya insyaallah dan moga-moga kita diberikan dimudahkan urusan kita, Allah berikan istiqomah kepada kita. Kalau kita, Allah mengambil kita, mudah-mudahan kita diambil dalam keadaan husnul khatimah insyaallah ala diniyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم اغفر عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم بارك الفرقان منزل القرآن بالحكمة والبيان بارك اللهم لنا في شهر رمضان بارك اللهم لنا في شهر رمضان بارك اللهم لنا في شهر رمضان وعد اللهم علينا سنين بعد سنين ومن بعد أعظم على ما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا وعن والدنا وأولادنا من جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين هذا العفو منكم kurang lebihnya mohon maaf assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyun hapunten nyun pamit.